Hi ka. Hi! Hi to Fatboot Chilis subscribers. Please subscribe to my YouTube channel, Ate Ay Kabahog. Ate Ay Kabahog, please subscribe. Paglingon ko doon may babae, paglingon ko rito, andyan naman kayo. Ito yung ano sila? Ano? Like a Hellcat. Ini ternyata ke rumah bos itu mau dikasih permit, bro. Permitnya udah jadi dan apa sekalian makan-makan syukuran. Halo guys, kembali lagi sama Bocil ya. Bocil ini lagi di tempat orang Filipina lagi guys, mau diajak ke rumah bos. Nggak tahu ini ada makan-makan atau apa, nggak tahu lah ya gitu. Tadi pulang kerja kebetulan Sabtu berangkat guys, berangkat kerja hari Sabtu. Biasanya kan libur, tapi sekarang nggak libur guys gitu. Hai friend, apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? Ini orang Filipina. Aku takut cinta. Apa kabar? Aku takut cinta. Dia tanya, apa kamu cinta sama aku? Iya, ini orang Filipina, baik-baik semua orangnya, good. Asli orang Filipina. Filipina. Apa aku takut cinta? Ya guys. Pokoknya baik-baik orangnya guys. Aku aja jadi salut semuanya ketemu sama orang Filipina, ternyata baik-baik guys gitu ya. Good. Itu orang lucu-lucu guys. Ya, orangnya lucu-lucu. Kameramen. Aduh. Ini orang Filipina ngomong bahasa Indonesia ternyata bisa guys. Karena dia mungkin ya, atau lah pengalaman mungkin di Malaysia juga. Kan kalau sebelum kesini tuh dia apply permitnya itu apply visanya itu di Indonesia guys gitu ya. Terus video ini akan saya send di YouTube ya gitu. Halo. Malam minggu guys, malam minggu jalan-jalan, bukan jalan-jalan aslinya sini, jalan-jalan yang tak disengaja. Ini ada undangan guys, undangan sama bos, suruh ke rumah bos ya. Nggak tahu lah di sananya mau ngapain gitu. Pokoknya saksikan aja nanti ya guys gitu. Ini mampir ke warung ABC guys, warung ABC tuh, warung ABC. Naik bus cuy, naik bus.
Polandia guys, Polandia ya. Ini di Polandia, pokoknya lokasi Polandia itu keren guys, gitu ya. Ini bisa untuk jadi kenang-kenangan guys, jalan-jalan di Polandia guys. Oke. Pokoknya mantap guys, betah kalau kayak gini ya. Banyak temen tapi sayang temennya bukan dari orang kita, tapi orang Filipina guys. Not me. Hello friend. Pre, ya halo pre ya. Pre. My friend in Philippines pre ya. Pre. Halo pre. Ano pre? Halo pre. Kamusta? Kamusta? Kumusta? Kamu suka? Kamusta ka? Kamusta supot? Kamusta sopo? Jacolero. Jacolero, Cakare. Jacolero. Jacolero. supot? Jacolero. Jacolero. Chacolero, salsalero. Salero, Salero. I'm Salsalero. Salsalero. Palero. Pwedeng 1A doon, ibang ruta yun. Pwede yun. Hindi. Pwede. Hindi. 1 at saka 1A pwede. Iba nga daw ang ruta, sabi ni ate, huwag kayong sumakay sa 1A. Nung doon, di ba kami nakatira malapit sa kanilang bahay? O baka, siyempre iikot yun. Bababa tayo pagka medyo maano. Pwede. 1 at saka 1A. Philippine. Kasi 1A lang nandun eh. 1 lang nandun sa ano, waiting shed. Philippine, 1 lang. malaki. Pwede. Philippines malaki pre. Testing natin. Malaki, big. Big. Malaki, pre. Malaki. Malaki ang it's okay if I see my abs. Abs. Oh. Abs. Six packs. Uy, mahiya naman kayo dito sa ano, sa pogi. Mahiya naman kayo dito sa pogi, sa likod ko. Kasi puro pogi tinitingnan mo. He's gay. Look, Gay. Pitirasa. Cembut. Cumbot. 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 Bakla. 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 Pink panty. Basta nakakita ko yung bus, sakyan na lang natin ikaw ni ma'am. Bago na lang tayo magpasundo pagka naligaw tayo. Ang bus ni ang Apaka-subscribe, Subscribe. Bakit tayo sa bus pupunta Piwa, tsaka tayo pupunta sa Piwa. please subscribe. No fat tour, fat bocil, fat bocil. Pwede nga. Maniwala ka sa akin pwede. Kung naglakad na tayo, malapit na tayo doon. Saan kayo nakatira dati? Na kaya yun. Channel bocil, itu suruh di-subscribe sama orang Filipin. Bago kami nagtrabaho Habang nagkukwentuhan, kasi nagbubunggungan tayo dito. Don't stop. I have a song for your vlog. Kasi sinasakyan Oh. ko dati pagpupunta doon. 1 Lord. at saka A1. Picture mo yung pangalan ng ano, Fabrisna. Paprisna. Paprisna, paprika, hah? What team is M? What team is? Watch time? Yeah, time. Time check is 18:41. Eating 41. 18:41. Oh, yeah. Yeah. Yeah, 5, 10, 15, 18. 18. Okay, thank you. 6:43.
Oke. Ngomong bahasa Indonesia bisa nggak? Bisa Indonesia. Apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? Oh, Pator. Oh, di ba kitang lahat? Oh. Mga bakasyonista, turista. Turis Filipin. Oo. Tourist from Philippines. Ayun na oh. Yes, now. But chill now. Atong kita tatong naong. Hi ka. Hi! Hi to Fatboot Chilis subscribers. Please subscribe to my YouTube channel, Ate Ay Kabahog. Ate Ay Kabahog, please subscribe. Paglingon ko doon may babae, paglingon ko rito, andyan naman kayo. Ito ano sila? Ano paano siya ano? Paano siya ano? Cool ka, come here. Cool ka. Nih sudah di rumah bos. Nih di rumah bos. Kulka, walang handa. Alam mo na. Oh yeah. Alam mo na, sasabawan na kita. Mati isang kulka. Your friend not come? Mantika. Hah? Nih. Aku mau di sini. Mau di sini, Kak pegangin. You? Yes. Okay. What's it? I can sleep here. Bata yan eh. Turus. Oh. Let's go. Kayak kawak. Cek. Alcohol. Alkohol. Disinfectant. Apa ini? Hugas pa rin tayo. Oy. Cek. Wah, ternyata ada taman cuy di rumah bosnya nih. Iya sini. Sini lah di atas ini. Ada lagi situ. Ini. Wah, enak juga ternyata guys. Wah. Senang, kepalaku senang. Grapes na, ubos na. Pinarbat ng mga gurako. Pasok kayo. Ternyata enak juga ini yang guys.
Hah? Oh iya. Ini, aduh, harus lepas dulu nih kakinya.